sampuné puput kadi baos Ida Déwi Sita. Né mangkin nimbal kadi Prabu Dasamuka, sakéwanten ban-ban alon wiakti bebaosan Idané. Duh, nanak Déwi Sita. Né kéné déwa suba pascat kaludwikan ri sajeroning mapangayah. Lawan Ida Dyah Sita. Néné mangkin déwa, dini ada di tengahing wana, ten kénkén sujatin indik i déwané Dyah Sita. Anging kari mangwiku. Tusing ké déwa ada angen di tengahing wana buka jani manggih raris pragayan pandita buka bapa. Duh Sang Sita luihing warna. Duh, nanak Déwi Sita sang pragayan listu ayu buka déwa malih wénten kadi baos Ida Sang Dasanana. Maka yukti Bapa sampun tatas wikan. Bapa pragayan putusing sastra. Karasa-rasa suba telas daging jagaté, tatas ban bapa mratiaksayang. Yukti Rama wang wimuda. Né jani bapa nlaturang kén anggan i déwané, apa kénkén sujatin rabin i déwané, I Rama Déwa tuah jadma belog kasujatiané. Jalaran pongah Nyakrawarti. Da ja malarapan buan aji sastra, bilih-bilih ya I Rama Déwa tuah malarapan manahné pongah Nyakrawarti dini di jagaté. Tan pakuna nyanang nata. Ya dija lakar Yén suba ada wong wimuda nambet misi nyakra werdi dini di jagaté déwa. Ratu tan pedasar lut. Yan alih saih kén bapa né jani, sing ada banding, sing ada saih. Lut yén déwa nawang to sing ada lén kén dakin talenan to déwa. Sami ariné ngasorang. Suba sinah buin toya I Rama Déwa kakasorang déning arin dané. Sangkan mangkin wénten ring tengahing alas. Indikéné jani maka cihna bukti I Rama kakasorang déning Sang Barata. Ento ngawinang dini jani adané buka ia di tengahing alas. Jalarané madag nata. Nah, apang cening paritatas ring indik, liu indiké, liu jalarané anaké bakal dadi raja utawi dadi Sang Prabu. Bahan anak pinih keli. Dong jani Ki Déwa makayunin. Ané ngranang dadi ratu, ané nyinggihing iraga to wantah panyakit to kawinan liu jalané dadi anak lingsir, ada tua ulian sastra, ada tua ulian pengalaman. Apa kéman jua mamanjang. Nah, kéto bana ngulanin tekén rabin I Déwané apang prasida dadi nata. Sing ké ya ulian lek dadi panjak. To kéto itungané. Kapin irama anak lacur. Apa buin lantas I Déwa? Maraga pawesri luih sarin-sarinin hayuné mapupul dini. Anggon rabi kapin Sang Rama Déwa Prabu Lacur. Mangkin bapa Napang sing anaké buka bapa maraga pandita. Parikeda tekéning Sang Rama Déwa, né jani mumpung lantas ada galah becik bapa bakal miterangin, bapa bakal mari tatasang unduk. Maka Né yan anut nering indik ning Diah Sita. Sang maraga nata utawi prabu maka sujatiné sing ja kuang arta brana. Tuh kéto indiké. Sapetingat ragan bapa. Nah, yadiastun yén bapa maraga lingsir, jada baosé, sakéwala bapa nu ngelah pangrasa, nu bapa inget. Olih éling rauh mangkin. Iya tekocap baos té rauh sangkaning inget bapané piteket ané mautama. Tuh nu ingetang bapa rauh mangkin cening. Ngantos bapa mawak werda. Nah, yan tuturang bapa inget ento, tugas bapané nu cening jantos, lantas jani bapa suba maparaga yan wiku jada bapa nu masih inget. Mawak wasma Nah, kéto masih kawéntenan bapa niki, suba masih ka jana loka. Dini di jagaté muputang yadnya, ngamargiang yadnya, tuh kéto sengguh anggo bapa. Muah Ratu né kaucap. Nah, lian ring kayadnyanan bapané ané baosanga kaloktah. Ada masih ané maosang bapané para ratu, wibuhing arta brana, wibuhing panjak. Sakti ririh né muah wirya. Maring jagat. Nah, jani bapa miterangin kapining I Déwa, sangkaning pradnyan anaké ngranang wirya, to kranané Déwa ngelah pianak buin pidan, sekolahin ya. Apang pradnyan, apang sida wirya kauripané.